Bizim derdimiz de belli, meselemiz de. Vatan, millet, devlet ve aile. Türkoğlu, sana ne kadar güvendiğimi iyi bilirsin. Seni tek başına bırakınca neler olduğunu gördük. Tabii sen aksiyonu seviyorsun değil mi? Kendini tutamıyorsun. Seni çok iyi bir lider yapacak birine ihtiyacım var. O da Yıldırım Bozok. Önce ekip olmayı başaracağız, sonra da her şey. Yıldırım Bozok. Bizim bildiğimiz Yıldırım Bozok. Teşkilat-ı Mahsusa zamanında. At silahını. Bunu yapanları bulacağız. Sıkacağız değil mi gırtlaklarını? Türkiye yolunu sert, yüreği merttir. Vatanına gözünü dikenin de başına derttir. Ama bunu yapan piyonları değil de bunu yaptıran şahları, vezirleri bulmamız lazım. Onları bulacağız. Biliyorsun, kartallar sinek avlamaz. Sipahi 12 Aralık Pazartesi Show TV'de.